ngasi thokiba tongan tongan ma thodo wa thog ama sum phong khiba se phong sing digi maru ebe I pauk sing khonga saraga Manipur top channel gi mai ke digi ma'am da thamji an bada ngasi leibak si goiba COVID-19 update ma'am da share tawjaram ge hawkiba pungkun gi mari sida leiba sida apun boina mioi lising ni phuga ni thoiga satret ko humfuga taruk nawna COVID-19 na positive oiba thengna rakre amasum haidiba pungpham asimakta haibedi hawkiba pungkun gi mari sida mioi sahum ge supna gi nipan COVID-19 na positive oiba mioi leikhidre hainasu health ministry digi thadorok pangase yuki pung nipan phuki oiba update ta report tawduna makhata na phongdorakli adu hauji ki oidiba apunba lebasi COVID-19 update hairagadi apun boina COVID-19 positive oikraba laiba asida mioi masing si crore ahumga lakh kunga mapanga lising marfuga nipanga satruka humdraga humdoini aduga hauji nahanduna laiba active case masing sina lakh mariga lising taraga sumnagi nifuga nipane amasum recover tokraba apun boina COVID-19 gi naba fakraba mioi masing sina lakh ahumga lising kunga mathoiga lising kuntraga nipanga sumnagi maudraga nithuine aduga apun boina COVID-19 na positive oiduna laikhidraba mioi masing sina lakh mariga lising nifuga songaga kuntraga humdoi suri haina spali adugo ngasi apun boina COVID-19 gi naba fakiba ngasi goina recovery si mioi masing si lising kuntraga nipanga supnagi maudraga mathoini haina su report tawri amasu makasa tajarak poina topa maruiba paw khraga myam da report tawjagi myam loi folk tamina si haina su channel sigi mekedi gi myam da thamjari yamna thajani oiba mafam digi phangba paw mana ngase ayuk pung aniga minute nifuga manga ayuki tarakpa aduwaida car ama meter kunthra rom dagi black fana maikai laithokpa ngamdana thaujilakpada Manipur Student Federation MSF head office ko kaithel thonawjum laikai da leiba asiki mamanglomda tingi fencing wall sakfu kana thumjin khre hari amasum office ki water syntax ama pumkai kai khre amasum gari risu pumtoi toire amasum lokhat payadana adubu gari ki bel fabna mi amata asu apandi yaukidre haidi henisu report tawri duga hairiba scenario sigi picture si gari sigi thokliba accident si ma thumbnail da hapsaram ge henisu channel sigi meketi gi thamjari marak thani state sigi wang mara thokpa thaudo wa thok khara myam da thamjage Uttar Pradesh ain kaina lining Olhalambagi police na mioi nipan fagat khre hari Uttar Pradesh anti-terrorist squad na mioi nipan ain kai na mioi kya lining olhalambagi maral fagat khre makhoi gi matak ta police na laiba ki mayok ta lan chathabagi maral sing siri anti-terrorist squad ki application akai ba piraduna amadi 123 pan mada yakhre ICP section 121 lal hobana tragana laiba ki mayok ta lan haunaba thaurang toba lal haunaba ataibu insin bigi maral laibasingda panba eksi sayesigi jun kunga mathoida Uttar Pradesh police ki anti-terrorist squad na cleric ani Muhammad Umar Gautam amadi mufti Qazi Zahagir Alam Kasmi anibu Delhi dagi fagalaba matung lining olhanbagi racket ama thugaiba ngamkhi hairiba racket asina atopa lining chatpa mioi kyabu Islam lining Lauhanduna mioi lising kya Muslim onthoklamki makata na thijinbada ATS na mioi nipan amaga fagat pangamki fagalaba mioi nipan sina Islamic Dua Center gi banner makada angang kya soinairaba mioi kya nupi amadi thabak phangdabana ha kya su lairik ning thijana tamhangeni nupi singmuna luhongbi gani amadi paisa pi gani haina moi them tawbuga loinena thabak phangdabana ha kya thabak pi gani haina thajahalaga Islam lining da onthoktuna Muslim ohelamani Fagalaba mioi tarasi gi manungda marina Maharashtra dagi aniyamana Delhi dagi ahum amana Haryana Gujarat amadi Uttar Pradesh dagi amamamni atopa report amana Orissa da angang singda COVID-19 case sandokpa hengalakle COVID positive oiba migi masing thangja numita satruka marfuga mathoida hantharakla basu Orissa da angang singi marakta nawna COVID-19 positive oibagi sangdi hengalakle State Health Department ki matungina hawkib irai numita state asigi mioi sanipan ga nifuga mapan positive oiki masigi manungda angang samaga taraga nipan yauduna positive oibagi sang sada taraga taret ka point kuntraga nithoi angang na oiri hairi percentage asi thangnaba numit sagol se numita sada 14.13 oiki Orissa gi oina haujuk phawbada mioi lakh taraga point ama yaukre state asida covid na si khibana mioi lising nipan ga nifu yaubuga loinana active case mioi lising tare ka samaga marfuga taruk lairi
Amarom da to papaw mana saina Ngamkhei Manakta Myanmar Lanmi kun Henna rebel sing Hatkhre Myanmar gi ethnic rebel na Chinese board maya akan makut thokna raba matung Myanmar Lanmi kun gomdoi Hatkhre rebel gi make gi phongdorak pada makoina yamdrabada Myanmar Lanmi kun gomdoi halaga kaya ama buna su on khre hadi Myanmar Lanmi na February amada ku sathaduna lengak paishin khaba matung Myanmar asi tangdu laitadaba phibam amada leirakli Lanmina democratic government inthuraga lengak paishin khibadu yaningdaba phongbusingi mathakta hatpa tupa yawna sathiba thabak paikhalakpadigi Myanmar apumba tangdu laitadan leirakli marasida Sun state ki sainaga tainaba Moxcoda Myanmar Lanmi sangshilaglaga Myanmar National Democratic Alliance Army gi base ama lokshinana bu honarakpadigi nakal anigi marakta akan mamongda khuthoknarakhi Alliance Army gi wangang loina phongdorakpada Myanmar Lanmina aikhoi gi base lokshinana honarakpada sauna amang ata nangkhibani maramdi hanadagi singthakta ngaiduna leiba rebel singi manakta singkhadagi kakhalakpada asiana asu open nangjakhibani ahanboina khut thoknabada Lanmi taraga manga sikhi matung numit marini leraga amuk khut thoknabada Lanmi nipan siraga Myanmar National Democratic Alliance Army gi fighter ama sikhi hari Myanmar Lanmi gi maikaidagi su National Alliance Army gi khut thoknabada security personnel khara Moscow da Sakhre haina phongdokre adubo Lanmi gi miyai kya Sakhre haibagi akupa warol di phongdokpa leithri Myanmar ethnic rebel group kun Henna leibigi mathakta border region gi lam ayamba rebel singna control tawduna leiri amasum autonomy pinaba taknaba drug puthokpham control tawna bohotnaba madi natural resource kya munnabada rebel masel marakta amadi Myanmar Lanmi ga khut toina thokna duna leiribani mamang thada Chinese media na sandokiba video amada Sun state ki atoppa mafam amada kasin Independent Army ga Myanmar Lanmi ga khuthokna duna leibigi saktam okhi Myanmar gi awang thangbo lamdamda khundariba rebel group ayamba China ga cultural oina naknaba mari leiba amadi Chinese lon ngangbgi mathakta Chinese currency yuan Ngamkhei paring da sijinaribani hainasu pawsina report tawna phongdorakli lusilakpoina to party ma pawnggatanga mayam da hapsaramge government Assam gi insurgent group mangaga peace accord sign tawnakhre Assam gi insurgents group mangaga center amasum state government ki marakta nakal ahum gi agreement amang si thangja numita sign tawkhre masina Karbi Anglong region da sahi kya hingsa thoktuna lakpadu lusilagani thauramadu saruk gyakhiba union home minister Amit Shah na hai accord asida Karbi Anglong da maikai khudingmakta sakwa thorang paikhalakpada khudong sahalagani amadi region asida ingthaba purakpa yaragani peace accord adu sign tawkhiba insurgent group sing adudi People's Democratic Council of Karbi Longri PDCK Karbi Longri NC Hills Liberation Front KLNLF Karbi People's Liberation Tiger KPLT Koke Liberation Front KLF amasum United People's Liberation Army UPLA ni masigi group singa sida lalhauba kedar lising amarom na makoigi khulai thadoktuna surrender tokre amadi mausagi punsida halakle nakal ahum gi Karbi Anglong agreement sign tawna khibaduda Prime Minister Narendra Modi gi insurgency free prosperous northeast haiba miyeng aduda atopa singthaningai oiba pandam amasu fanglagani haikenasu pausna makhatana phongdoragli duga hausikoi ti pausi matang ase lusinjarage amasum pathoksagi bra soikiba lankiba yarsu memngak pigani matam ge topa maroiba i pausing memda update pijaraki hainasu channel sigi maikedi memda thamjare thank you